Na ĩndĩ ĩvinda ĩla wĩetelete, ĩvinda ya mwanya, ĩvinda very, very important. Na by the way, nĩnaa Kĩsũngũ mana, penthe na kĩtumi kĩtatuma ngũa. Nĩ kana Bosco Mulwa is in the house and we are humbled to have him here. Na ĩndĩ ndambĩte kũmũthokya, nenda nambe kwĩsya na ala membĩa, "Biado, ũmũnthĩ unatulenga." Please, now tag your friend. Ala mekĩte alarm, ĩvinda nĩyo yĩĩ ya kũkomana nake Bosco Mulwa live. I want to see you sharing. Nenda kwona inyw'ĩ mũithokya Bosco kwĩsĩla Facebook. Andũ ma YouTube, how are you? Welcome. Now, I told you, twĩsa kũstream mbathi nũndũ wa copyright issues. But when tukiingia, thank you so much. Mwaluko, ndakũvitha. Nenda kũnenga degree in YouTube. Nũndũ ndũlawa. Anyway, nenda nĩmũthokya ndimwĩa, now tag your friends, welcome everyone. Na mwĩmĩa Bosco Mulwa, the legend, is a father in Kamba music. Ashaingia studio, ako tayari. Na ndambĩte kũlika kũla kwĩ Bosco Mulwa. Thank you so much, Faith Kio. Nataka kila mtu akaribishe Bosco. Semeni tu, "Karibu Bosco." Kila mũndũ aandĩke vau thĩinĩ wa Facebook, "Karibu Bosco." YouTube, I see you, man. Karibu Bosco. Na ndambĩte kũendeea. Bosco Mulwa tomorrow, he'll be performing. Tu, akia kaibu alole na Kĩsũngũ. He will be performing at Thwake Resort. Pale Koma. Na nyie ta mũndũ. Nũndũ nĩo mũndũ. Nĩndakw'a tene. And I. Kai, thank you so much, Brother Faith, for clapping. Mũndũ wĩtwa Oscar Debo, salimia Bosco, etawa takwa. Oh, yeah. Mũndũ wĩtwa Bensky One Lion. Kila mtu a clap maze. Tag your friends. Amusia mũndũ. Kuna mũndũ ĩkovi va. Ndenda weta. Amũke nũndũ nĩ saa syavika sya kwĩthwa na nenya wa ĩmwe kwa ĩmwe na Bosco. Kama umetype "Karibu Bosco." Keka wĩ mũndũũme nũkũne kisi, lakini nũndũ wĩ mũndũũme tina. Akĩntha wĩ mũndũ mũka, ũsa wĩtethye. Mlura Gaston Kimeu Cable, embia "Karibu Bosco, kijana Benja Tondu, ng'anze kimwene wĩ mũthoki kĩwanzani." Peris Ndunda, "Karibu Bosco." Mũndũ wĩtwa Dan Mbuvi, mũkangi wasu, by the way, kana mbatumia mũkangi wasu credit mane kana tinye kidogo. Kana ndike. Mũkangi wasu, thank you so much for touching my heart. My heart is too hot to be touched by men like you. But because nĩwaneka kĩtumi kya kwĩntha wĩlole kĩlĩlĩmbĩ, mũthani wa mũnthĩ, kana mba kũnenga credit kya 1000. Nĩ kana ũmanye kana Mũtongoi TV nĩyo ndongoi. Kĩsese kĩla kyũkĩte kwondũ wa Mũkamba, kũmanyĩthya, kũsomethya, kũtanĩthya, na kwĩthwa kĩkĩthĩtye kana Mũkamba nĩwanewa ndaĩa. Namba ya Bosco nĩ ĩsu, na wĩputa namba ĩsu vau ndũkambĩe ũsumbũwa nĩ twĩlĩ twa Facebook. Na ĩndĩ ũkethwa ũtatwaanĩte, kanayo. 619097. Bosco, I want to send you 1000 airtime. Thank you. Courtesy of Mũtongoi TV. Thank you. Na Bosco nĩwe wambĩe kũmũtũmĩa credit, atiwe nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mũkangi wa ũsũũ, yani fryer of porridge. Porridge. Kũti Kĩsũngũ, fryer 0790 619 097. Mũkangi wa ũsũũ confirm. Ai, nĩsaa kũtũmĩa mbesa, sorry. Ai, na miaka no inathi. Everyone, can you type "Karibu Bosco"? Kila mtu, I want to see you typing "Karibu Bosco. Karibu Bosco." Nanye airtime ya mbee namĩdedicate kũla kwĩ Bosco Mulwa kwondũ wa kũtũnenga mwanya na kwondũ wa kũtũnenga ndaĩa. Eyo athi ũkoma, no eyo na miaka kadhaa ĩmwĩtĩkĩlĩte kwĩthwa akomete, lakini anenga ndaĩa Mũtongoi TV, na atũnenga ndaĩa mashambiki make, na asya nĩekwonany'a naitũ mũthani wa mũnthĩ. Thank you so much. Thank you so much. Mũkangi wa ũsũũ nĩ, we, no etawa mũkangi wa ũsũũ. E mbesa ĩmbea ũlikane sitwa kwĩtawa Mũema. Na ina ũtũmĩa credit kya 1000, courtesy. Ĩndĩ nĩendeeje kyaũ nye? By the way, nĩngũĩte. Mũkangi wa ũsũũ etela ĩngĩ ngũtũmĩa credit nesa nesa kũtũmĩa M-Pesa. That would be so bad, eh? Mũkangi wa ũsũũ nenda kũtũmĩa credit kya 1000. Na wenda nenda kwĩlola my top sharer mũthani wa mũnthĩ, nĩngũmũnenga credit kya 1000. Who is sharing? Who is sharing? Na wenda nĩ mwĩnthi, ũtonya kwĩtha mũlilwe, Bosco Mulwa ekĩte course yĩtawa guitar engineering. Na wenda ũmanya nĩw'o, eteela ũu. Eteela. Nĩ mũndũ ekĩa hash va. Mũkangi wa ũsũũ confirm. Ai, nĩyalea. Nenda to make sure na ndambĩte kũendeea na confirm kana mũkangi wa ũsũũ nĩwakwata credit kya 1000. Na Bosco Mulwa nĩwakwata credit ya 1000 kwondũ wa ũtũnenga ndaĩa na kwĩtĩkĩla wĩto witũ wa kana mashabiki make na mashabiki ma Mũkamba, na ti mashabiki make weka, kana mashabiki ma wathi wa Mũkamba nĩmamũnengete ndaĩa na nĩmekwenda kwĩw'a kuma vala wĩ. Thank you so much, Johannes Okoma, nĩ mũvea mũno. Wow! 0790 619 ya mwiso ndĩweta, nĩwakwata credit ya 1000. Ngai nĩwe mũseo, tanaa ĩla wĩ thayũ. Nũndũ ti kĩndũ kya kawaida, nyie nditũmĩaa mũndũũme credit. Lakini, kwondũ wa Mũtongoi TV, na nũndũ wa kwĩlola Mũtongoi TV, na mũno mũno kũtũnenga kĩtumi kya kwĩthwa nĩkĩ wĩlolaa Mũtongoi TV, nĩtwaũnenga credit ya 1000. Ndambĩĩe kũendeea kana nĩnde naathũkĩa Bosco Mulwa akũna introduction kĩngita. Bosco. Nenda ũmũtũmĩa credit ya 1000, nĩ kana ũmanya nake ekale etũngĩĩte mũvea. Nũndũ Mũtongoi TV nĩko kameme kau ka mavisa kala kanengete Mũkamba ndaĩa na kekwĩkĩĩthya kana Mũkamba nĩwatanĩthw'a ũndũ ekwenda na kwa nzĩa ĩla nzeo. Bosco Mulwa ũkilyĩ ũkwata credit ya 1000, na nũndũ credit kĩu nĩ kĩseo, nenda ũnĩ ũkũnĩe andũ maku ma mwanya, ũmakethye, nĩmea wendee nesa, na Bosco Mulwa in three, two, one, nĩwakwata credit kya 1000. Anyway, ndekwananga ĩvinda, eka nambe kwĩsĩla ala mathokya Bosco Mulwa. Wow, wow, wow. I can see everyone's clapping. Ndamũvitha andũ anyu mwĩ mavata. Ndamũvitha nyekeka akia ngasi, kangũtavye. Anyway, kandi kamina. Oscar the Boss, thank you so much. Meru, mũndũ wĩtwa Frama Junior, all the way from Meru. Mũndũ wĩtwa Michael Mwonga, mũndũ wĩtwa Mike Angela, mũndũ wĩtwa Timo wa Kina Glenn, Julius Muteti, mũndũ wĩtwa Musiko wa Kaleli, mũndũ wĩtwa Oscar the Boss, mũndũ, anyway, in three, two, one. Bosco Mulwa, karibu sana. Thank you. Nenda twinie wathi ũla wa Martha, kwondũ wa wendo witũ kwa mwaitũ. Tutambĩte kwambĩĩa. Let's go. Is everyone ready? Everyone is ready. Na twĩkie wasya mwalũko. Martha, ĩ Martha, mwandĩko lwa nũgĩ. Martha, ĩ Martha, no uwe mwendwa wakwa. Martha, ĩ Martha, mwandĩko lwa nũgĩ. Martha, ĩ Martha, ĩ wanthĩ. Martha, ĩ Martha, akindĩko lwa nũgĩ. Martha, ĩ Martha, ĩ wanthĩ. Wanthĩ nginya nĩ mũnini Martha Susana, wanthĩ nginya nena. Wanthĩ nginya nĩ mũnini Martha Susana, wanthĩ nginya nena. Wendo wa mũsyai sheri Martha ndwambata, Martha ĩ, Martha ĩ, wanthĩ mama. Wendo wa mũsyai sheri Martha ndwambata, Martha ĩ, Martha ĩ, wanthĩ. Lĩu ngũa na kĩsomo, wandeie nesa, Martha ĩ, Ngai akũathime. Lĩu ngũa na kĩsomo, wandeie nesa, Martha ĩ, Ngai akũathime, wĩ wakwa. Wandeie nĩ mũnini Martha Susana, wandea nginya nena. Wandeie nĩ mũnini Martha Susana, wandea nginya nena. Mawau mathũku ta mũkambi kana polio, wandeie nzanzonĩ na mayangwata. Mawau mathũku ta mũkambi kana polio, wandeie nzanzonĩ na mayangwata. Nue inyakwa, mwana uwe mwendwa wakwa, Martha ĩ, Ngai akũathime. Nue inyakwa, kote uwe mwendwa wakwa, Martha ĩ, Ngai akũathime wĩ wakwa. Wanzyaie nĩ mũnini Martha Susana, wandea nginya neana. Wanzyaie nĩ mũnini Martha Susana mama, wandea nginya neana. Nĩlilikana ũndũ wandavasya yĩla naĩ kana, yu nĩngũwona na nĩngũĩkĩĩa mami. Nĩlilikana ũndũ wandavasya yĩla naĩ kana, yu nĩngũwona na nĩngũĩkĩĩa mami. Wambĩa Biado ndĩyusũĩte thĩna, ĩyũmĩsye suo mwe nũkona nesa. Wambĩa Boy ndĩno yusũĩte thĩna, ĩyũmĩsye suo mwe nũkona nesa mwanakwa. Wanzyaie nĩ mũnini Martha Susana, wandea nginya neana. Wanzyaie nĩ mũnini Martha Susana, wandea nginya neana. Asyai ma mũndũ nĩmaĩlĩte kũnengwa heshima, mayaĩle kwoswa ta small people, baby. Asyai ma mũndũ nĩmaĩlĩte kũnengwa heshima, mayaĩle kwoswa ta small people. Ngeka ti asyai, mũtongoi yuma va, yĩla twĩ Ilovi tũlikane mami. Ngeka ti asyai, mũtongoi yuma va, yĩla twĩ Ilovi tũlikane mami na tata. Bosco Mulwa nĩ vata na mami na tata, kĩla mũthenya nĩvoea mami na tata. Bosco Mulwa nĩ vata na mami na tata, kĩla mũthenya nĩvoea mami na tata. Ũkĩmwelekelya syana. Wow, YouTube mtazamaji. Ũkĩmwelekelya syana, atumĩa menywa kyaũ? Mwelekelya syana, atumĩa menywa kyaũ? Ũkĩmwelekelya syana, atumĩa menywa kyaũ? Mwelekelya syana, atumĩa menywa kyaũ? DJ Biado, nĩenda ũkwĩta Mũnyũki. Of course. DJ Biado, nĩenda ũkwĩta Mũnyũki. Mũtongoi TV, nĩenda kwĩtwa Anyũki. TV nĩ TV, nĩamba ĩtana Mũnyũki. Nengethya Mũtũa, nĩamba ũmwĩta Mũnyũki. Nengethya Mũtũa, nĩamba ũmwĩta Mũnyũki. Mwalũko ndũketheke, nĩamba ĩtawa Mũnyũki. Mwalũko ndũketheke, enda kwĩtwa Mũnyũki. Natw'o tũmwana ambai kũeka na noki. Inyuĩ tũmwana ambai kũeka na. Haleluya. Amen. Wow, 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 wow. Can you clap for Bosco Mulwa? Eish, eish. If you are watching, please bring that salute to Bosco Mulwa. Nĩndĩ tũkwambĩa, I'm very happy that you are watching. It's the time you've been waiting. Nĩ ĩvinda ĩla wĩeteele kũneenany'a nake Bosco Mulwa, na nĩngĩ nĩwatũsamĩthya wathi ũla wakiitie ngoo sitũ. Na inyakwa Mũeni Margaret anambĩie, weta Bosco Mulwa, please, tafadhali, kwa ndaĩa syonthe, nũndũ ninyie naũsyaie, make sure kana ĩkĩĩthya nĩwaina wathi ũsu wa Martha. Na nĩngĩ, kĩla mũndũ ena mũyo, I can see online, the love, maze, the kisses, the salute, the claps, the fire emojis, maze, asanteni sana. This is the time you've been watching, you've been waiting for. Na ĩndĩ, Bosco Mulwa, kethya asyaĩĩsya maku, kethya mashabiki maku, kethya Mũkamba kwĩsĩla kameranĩ kaaya. Mashabiki makwa, nĩenda ũmũkethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, tondũ noyo nĩsĩ yĩtangĩĩaa. Nĩnĩsĩ mwĩ vau, na ũtanu wakwa nĩ kwona mwĩ vau, na nĩneew'a nĩmwanthokya, nakwa ĩnalika, na nalikaa mũtwe. Nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kya ũmũnthĩ, tĩkwatĩanĩe, tĩthuthany'e, tĩsomethany'e, tũĩvany'e, na tũisyanũrana, nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba twĩkale tũkyene, Twĩkale tũkyene, enda ũmũgotea, ndimwĩa Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩnĩnesĩle vandũ vanaĩ vomũ, navalũkile na mũtokaa, na naũmĩa ta mũndũ. Na nũndũ Ngai nĩ mũĩkĩĩku, ũmũnthĩ nĩ vaa studio, na no nĩũngame, ngamwony'a vinya wa Ngai. Amen. Nĩnatembeaa na tũtata, na yu nĩnĩũngamĩte nĩkwete ĩvuti yakwa ya wĩa. Ĩno yĩtawa AK-49. Nĩyo yatongoesye 47. Ndaĩa nĩ kwa Ngai, naĩ nĩmwendete. Love you all. Thank you, thank you so much. Na nĩngĩ, eka ngũtavye, nthĩnĩ eka Ngai. If you don't believe in God, I don't know what you believe in. Nũndũ eka ngũtavye kĩlungu, na ngũtavye ndĩambĩa kĩlungu na no mũthĩ nasya kana Ngai Mũlungu, mwatũangi, asa mwene, nĩwe ũtũnengete thayũ. Na ĩla waamũka mũthenyanĩ wa kĩla mũthenya, tafadhali, ona wĩnthe wĩ mũlevi, ona wĩnthe wĩ kĩng'ei, ona wĩnthe wĩ mwene na yata, tũngĩa Ngai mũvea. The best thing and the treasure you can ever have in life is the gift of life. Salute. Ũla w'onthe nĩ na kwĩloela. Nĩkwĩa kana tũngĩa Ngai mũvea. Bosco anaĩ na accident naĩ nthũku. Lakini Ngai amũnenga thayũ. Amwĩa kana, Bosco, wĩna matukũ ngwenda kwongela. Ũtanĩthye Mũkamba. Winĩe Mũkamba. Nũndũ wĩ Mũkamba. Na nũndũ nĩ vata na Mũkamba. How are you, my brother? Good. Ngethie wakya. Wakya DJ Biado. Bosco Mulwa. Ngethie ĩngĩ. Wakya ĩngĩ. Tĩla ona na 2017. 2017? Ĩĩ. Twĩ kũya Wote. Kũya kwitũ kwĩtawa City. Nĩ City? Ĩĩ, downtown. Wow. Downtown. So have you been? I've been good. Yep. God has been faithful. I cannot complain. Although, don't forget that we have corona. Yep. It has, tuekonena Kĩsũngũ. Nĩngwĩsa ũkĩvĩtya. Tuli, aye, lakini hao tu ya Sũngũ. Ngwĩsa ũkĩvĩtya. By the way, you are very fluent in English. You kyeketha kĩla kĩvo. No corona. Yep. Na nũndũ corona ndĩ kwa mũndũ ũmwe, yĩ kwa nthĩ yonthe. Ti complain kũla kwĩ Ngai. Ti kĩtovoya kũla kwĩ Ngai. Eke ta Ngai. Nũndũ no we ũtonya eka ta Ngai. We wathamba moko. Ĩvetangane na wingĩ wa andũ. Sanitize. Yep. Ĩvetangane na wingĩ wa andũ. Na ethwa vai jambo la dharura, ĩkala mũsyĩ. Kaa kaikala mũsyĩ, ngwenda ũlea nũndũ yu twekala mũsyĩ. Twĩ yaki. Na twĩkĩie ũkũnangĩwa oti. Tĩkakũlw'a, ve mũndũ ũkwĩw'a naĩ? Ve mũndũ ũtanaya? Nokyona ta yumaala. No thĩna ũũtuma tumaala. Ĩndĩ keka nĩvatonyeka. Tĩthukĩĩsya o ũndũ tĩkwĩw'a, nũndũ nĩ kwa ũseo witũ. Mũndũ ũsu ndesya Biado ndakaye ũmũnthĩ, Bosco ndakaye ũmũnthĩ. Lakini wĩwa ĩvetane na vala ũtonya kwĩthĩa na corona, na nĩvatonya, neva ũtonya ĩthĩa na lĩu. Yeah. Isyoka Ngai nĩakwonie. Tũithi vaya wingĩnĩ, lĩu tĩkwata ata. Na nĩnĩsĩ. Vai ĩvinda yĩmwe, Biado, Ngai ũkatũtia. That's true. Nĩvekwenda mũĩkĩĩo mũlũmu. Mũlũmu. Ve wathi nainie wĩtawa Mwendia Kyalo na Mwene Kĩthito. Kĩĩ kĩenda mwene kĩthito. Kĩikwenda mwendia kyalo. Mwendia kyalo, ĩla wavikie mũtondonĩ wa kwĩyĩtũka, alikile akwama avika vu. Na yu, nũndũ we oonaa maisha ta mathela, ndaaĩsilya kana nĩvatonyeka akavĩtũkanga vu, we aĩ mwendia kyalo, ambĩĩa ũsyoka. Nao vaĩ ũngĩ waĩ mwene kĩthito. Ĩla wavikie vau, eekĩa ngea ya matope. Four wheel. Na aenda Kanaani. Yu twĩ mũtondonĩ wa kwĩyĩtũka. This is coronavirus. This is very real. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩkw'o. Kwoou, tũmĩanĩsye na mathĩna, Ngai nĩ mũseo kwĩ mbua. Yu vai mũndũ ũkwĩa ĩ, nĩtũkw'a ĩ nzaa. Thĩna ũla ĩvo no wa kĩtimba kwimba vaa wĩthĩe. No wĩw'e kasamũ. No kwĩw'a ve kaĩndũ. Ĩĩ. Na kau no tĩyũmĩĩsye. Yeah. Kwoou nyie nĩasya nĩtwĩe nesa. Ndina complain. O na kũũmĩa kwakwa, maũmũ ala mekw'o nĩ mĩsolo ya Ngai. Na nũndũ tũtonya kũlya makũlyo, twaĩle ĩtĩkĩla. That's true. Tondũ nao tweetĩkĩla, nũkũvingũa nzĩa vala vate nzĩa. Thank you so much. Yes, Biado. Nĩ mũvea mũno kũndoka studio. Asante. I'm very humbled to have you here. Asante. How are you? I'm good. Na eka ngũtavye. Kati kaseo. Tavya ala mekũya nza. Please don't shake anyone's hand. He has sanitized, I've done that. Na ona kũu, na ũkethĩa ũndũ ngwendete. Thank you so much. Na nĩnoona ũi sanitize. Nakwa na sanitize. Ĩsu nĩ nzĩa ya kwĩsũvĩa. True. Nũndũ wona ta maisũvĩa, nake Ngai ndeosa mwanya wa ũtũsũvĩa. Ĩndĩ tweesũvĩa, nũkwona we are careful. Na ĩndĩ nake ayĩkĩa mwavuli ũla wake. Wow. Thank you so much. The 164 of you are watching live. Mũndũ wĩtwa Eunice Mwende Mwanza, God is good. By the way, all the time. If you believe that we will of, ndi kĩsũngũ kĩkyumia vamwe mwalũko. I'm tempted to apply my masters, but anyway, nĩ mũvea mũno kwondũ wa kwĩthĩwa mwende na kwĩlũĩla. If you are watching, na wandĩke kana corona nĩyũthela. Eka ngũtavye, ketha ve ũkũno mũnene wĩthĩĩtwe ũlikĩte Ũkambanĩ mũno mũno nthĩnĩ wa aa aitũ mainaa ana maitũ nĩ corona. Maĩse ũkũna ndanzi nĩmanakũnaa. Andũ ala me ilavu, the entertainment industry nĩthĩtwe ĩ affected kana nĩthĩtwe ĩno kũno mũnene nũndũ wa COVID. We believe that there is God in heaven. Na Ngai no tũvetangĩa COVID. And very soon, amen, maisha nĩmeũthi kawaida. Amen. Kana maisha, kana thayũ tũwĩkala nũkũendeea ta tene. Na wĩ mũseango. Amen. And if you believe in that, say amen. Amen. Thank you so much, Veronica Gross. Embia Biara nasomie Makueni kwa Bosco Molo vandu vetawa Ukia. John Mulingwa, God is good. Faith Kio, thank you so much. John Mulingwa, Mukangi wa Usunu akwata credit confirm. Bosco Musyoka embia, God is good, my people. Let's be realistic. Janet Boniface, corona ishindwe in the name of Almighty God. Oscar Akana Kanthoki, Jebiado. Nĩwĩyũma wĩme kĩsũngũku, nasomea ngoto. Eunice Mwende Mwanza, Bosco, thank you so much for your amens, maze. If you are watching, just say amen. Ithyĩ ta andũ, I know wĩthĩwa na COVID kwĩta affected maisha maku. Me, I know. Nĩnĩsĩ andũ aingĩ vyũ manathũkũmaa nthĩnĩ wa the entertainment, kana nthĩnĩ wa mũvea wa ũtanĩthya. Oĩ mate wĩanĩ, mawaiter, macashier, andũ me, mameneja ma ilavu, andũ mathũkũmaa hotelinĩ, aui me kĩtumi, oyu mai wĩanĩ nũndũ wa COVID. Please, if you believe that we are going to overcome, just type amen. And thank you so much, Bosco Mulo, kwondũ wa kũka. Nenda ũtũvika kamerani ka, let me tell you, Mũkamba e vata naku. Bosco, asante. Wakamba wanakupenda. Thank you. Are you aware? I could be. No nĩthwa nĩ aware. Nĩkyo kĩla kĩtumaa ũmanya kana andũ nĩmakwendete. Ũmanyaa ũndũ andũ makwendete nĩ kũlea nũndũ maũpokeaa mwakomana. Mũtela onanaa ona mũtwaa o ĩmwe. Yeah. Ũsu nĩw'o ũmanyaa ũndũ andũ makwendete. I want you with this camera. Pe mũndũ wakwonela ya mbee live in studio. Nenda ũmũtavye Bosco Mulwa nũ, asyaiwe va, we nĩ mbaĩ yĩkũ, aekie ata, na avikie va ta mũndũ atambĩte savalĩ kana kyalo kya wathi. Good. Mũnyanyawa ũnzyaĩĩsye, masyĩtwa nĩtawa Bosco Mulwa wa Mũsyoka wa Mũsembi. Ninyie Mũkamba ũla wĩ masyĩtwa ana vate nickname. Na nasyaiwe mwaka wa 65. Vaaya ũtũinĩ wa Ũnoa, Makũũenĩ, vau Wote. Nĩnaendie sukulu. Na ndyaamina sukulu, naminanie sukulu. Na namina sukulu mwaka wa 83. Nyie naenda Ilovi wĩanĩ. Na naenda Ilovi wĩanĩ, mũnyanyawa ũnzyaĩĩsye, nyie ndyaathũkũma wĩa ũngĩ eko. Na ũũ nĩw'o ovisi wakwa, kuma nĩ kana mpaka yu nĩ mũkũũ. Nĩna kĩveti, na nĩna mwĩĩtu wĩ mwaka wa katatũ Mount Kenya University. Na nowe mwĩĩtu, na nowe kĩvĩsĩ, na nowe mwene kĩla kĩndũ kĩtanĩaw'a nakwa, vamwe na inyia wake ũilyĩ o vaa. Mwaka wa 2000, nĩw'o naĩlikile nthĩnĩ wa nyamũ yĩtawa music production. Eka music performance. Music performance nambĩĩe back in 1982. Ala maĩ kw'o ngũnangĩei moko, ala mataĩ kw'o mwakya. Na kuma mwaka wa 2000, nĩthĩĩtwe ngĩ perform ta one man guitar. Ninyie nainie wathi wa Martha. Ninyie ngũmbaũ ĩla ĩnoonekie nĩ Kenya kuma Ũkamba yanengwa Presidential Commendation Award, na yu vaya tũendete, nĩenda kũthama Music Academy nĩ kana legacy yakwa ndĩkathi na kĩseve. Nĩneena imwana syĩ embraceĩte comp, lakini comp ti real. Ninyie ngũũtavya. This one is real. Ninyie nakũna, ninyie nambiu. Ti computer. Kwoou nĩngwenda mũika wĩ ĩtina wakwa ũkesa kwasya, ithyĩ tavundĩiwe ngitaa nĩ the legend Bosco Mulwa. Vau nĩvo tũvikĩte ũmũnthĩ. Na ũvoo wa ũnĩ, nĩenda mboya. Na ndienda kwĩw'ĩwa tei, nĩenda ũnewa mwanya. Tondũ nĩngwĩw'a ndonya, na nyie ndikwĩtya kĩvĩla. O ũndũ mwĩsĩ mwangwatie kw'oko kuma mwaka wa 2000 mbaka ũmũnthĩ, ninyw'ĩ mũtumĩte nĩtha nĩ vala nĩĩ, na ninyw'ĩ nyie. Kwoou nĩmwĩsũva, nĩmwĩnyivĩsye kwa ndaĩa, endeeai na ũmboyea na kũmbendea nesa. Akili yakwa nĩ nzeo na ti ngwamu, na ninyie ndiele, I'm the last standing soldier nthĩnĩ wa kaũ ũyũ wa kwina mbathi ila sya ũtaa mbaĩ. Na nĩnĩsĩ, nĩwĩsĩ, nĩmesĩ, nĩnĩsĩ kana ninyie nĩkwete wathi wa kũtaa mbaĩ paatĩilyĩ. Mboya none ũnĩ, none ũke, tondũ syaa mũĩthi, syaa ndongoi, inyusaa mũlũũ. Nĩnĩmwendete. Thank you. Wow. Nĩsĩ nyie ndisyawa. Okay, ndisyawa. Kana kana spoil syawa. Ndũĩva. Nakomanie na wathi ũsu wa Bosco, wa Martha. Na nawenda o mana. Na nginya ũmũnthĩ wathi ũsu ndwa make any difference. I mean, ndwa expire. Ndyaĩw'a nawĩanisye. I can listen to that song again and again. Ĩsu non-perishable product. Non? Non-perishable product. Paa Masakũ ĩ, ũteli ũla mũkũũ wĩtawa ata? T-Tot. Nũsĩ avingũĩtwe mwaka ĩva? No. 1972. No mũnthĩ mũndũ aumaa Dubai ese T-Tot ataavakinya. Yeah? Hata mimi huenda T-Tot. Martha has made me a brand. Yeah? I'm not just Bosco Mulwa. I'm Bosco Mulwa ũla wainie Martha. Wathi ũla kekaĩ vatonyeka wĩtwa Martha's Anthem. That's true. Nyie nĩnĩthukĩĩsye ngew'a ĩ, radio ite sya Kĩkamba iithaũka Martha. Ũw'o vyũ. Ngaseng'a ĩ, okay. Andũ asu methukĩĩasya radio ĩsu koo mew'aa Kĩkamba. Nesa ũkũlya mwana ũngĩ, Aluo, wooka akambĩa, "Chezea mi Martha." Ambĩa, "Hata wacha bile maneno nasema. Bile mdomo natembea, bile gitaa nakubaliana, hata mi nakubali." Anamũkũnĩa Martha. Eh? Yes. Anamũkũnĩa Martha. Do you know that when you mention Bosco Mulwa, Martha will come in your mind? That's the first word to approach. Twendei amwaitũ maitũ, twendei asyai maitũ, wathi wake Bosco Mulwa, nĩwĩsĩ ĩla tũneenea Mũkamba, kana ũsu nĩ wathi wĩ kĩtumi, na nĩ wathi, onela mwathi ndwae ngone mwaitũ. Captain, we vala wĩ, you have to respect your mother maze. Listening to this song, you have to kutambua mamako mzazi. Nĩkĩ mũndũ mũka ũla wasyaie e vata na nĩ wa mwanya nthĩnĩ wa thayũnĩ waku? Nũndũ keka tiwe, wĩ nthova. Ĩĩ. It's true. What, nĩnyo kĩla wonaa kĩ kya mwanya kana kĩ special nthĩnĩ wa mũndũ mũka mũsyai? Nĩ, for one, keka aũme nĩmakuaa ĩvu, athelelwa kĩlavu yĩkaumĩa vau. Tyo taku? That's true. Ve kĩndũ Ngai weekĩie mwana mũkanĩ ta wendo wa mũsyai. Ũkathi na ĩthe yaku kũsyĩma, na vayumĩla mboo, asemba akalĩsa kĩtĩnĩ. Ya? Ĩndĩ mboo ĩkakwĩthĩa wĩ na inyia yaku, yamba kũaa inyia yaku, ĩyĩsa ũkwĩthĩa. So, mwana mũka nĩ kyũmbe special kyaetetwe nĩ Ngai. For one, aũkwate kw'oko. Two, aũshanũre. Three, aũnenge generation. Na wona ũideal na aka, ĩthaa wĩ very careful. Whatever you offer to them, they give it in doubles. Oh, yeah. In doubles. Yeah? Wanenga mũndũ mũka nyũmba, aũnengae home. Wanenga mũndũ mũka mũũnda, aũnengae lĩu ũtakathela. Wanenga mũndũ mũka stress, eũnenga stress ũkakw'e. Oh, yeah. 'Cause they give in doubles. Actually, there's one principle in computer engineering. Navundiwe nĩ garbage in, garbage out. Kwoou kĩla wanenga mũndũ mũka akwete actually a multiple. Two. If you are watching and you love your mother, if you are watching and you have special respect, kĩla Wakatatũ wonaa kĩla mũthenya Wakatatũ ndio kavangacha, we have to celebrate the girl child. Mũsyai mũndũ mũka, enda nũsisya wĩ mũndũ mũka, we love you so much. Kenda wĩ mũsyai na wĩ mũndũ mũka, we love you so much. By the way, can I have some kisses to every lady who is watching? Hey! Kĩndũ kĩu wavundĩiwe nũ? Those are the kisses. Kĩndũ kĩu navundĩiwe nĩ mũndũ weetawa Bukalos. Bukalos nĩwe waĩ lead guitarist wa band yetawa Super Mazembe. Super Mazembe was the most famous band in Kenya from Congo. Na nomo matawalile airspace myaka mingĩ in Kenya, me foreigners. Vau nĩvo naĩ secondary school ya music. How do you meet them? They looked for me. How? I was just too good. Nũndũ nĩanĩte nĩ rhythmist. Mũndũ onthe. Bosco, please, kwa ndaĩa ndavye. Waumisye pa wambĩĩa ũkũna ngitao? Who made you? Nĩ ũla wambĩĩa wa kwĩkwata ngitao? Oh. Pe uncle wakwa wĩtawa Uncle Asia. Uncle Asia nĩwe neethĩie akũnaa ngitaa. Na ĩla noosie ngitaa ya nau na nakũnwa mũno, o na nakũnwa ta nyamũ, nambĩĩa kũnaa ĩĩa yakwa. No wau nĩtũsyaanĩw'e, na ndakaũkũna. Nĩ sawa sawa? That's your grandfather? That's my uncle now. Oh, uncle, yeah. A brother to my dad. In fact, the last born. Ndĩsĩ kana mbĩthukĩĩsye nesa. Ĩla nakwatie ngitaa ya nau, nĩnakũniwe. Weka nayo. Mũno. Uncle akwĩie. Kyaĩ kĩndũ kĩthũku, by the way, ĩvinda yu. Na yu we uncle aĩ mwana mũnini, ndeesĩ naĩ, ambĩa osaa ĩĩa yakwa kũna, na your father won't beat you. Kĩndũ kĩngĩ ngũtavye Biado, nyie eka kaũ ũsu nakũnĩtwe nĩ nau wa ngitaa ya mbee, nĩnavĩtaa mũno kĩlasinĩ. Nyie kũngina kũyaĩ laisi. Sukulu ĩva? Mũtitũ wa Ndei. Ĩĩ, kũngina kũyaĩ laisi. Na yu naweza ĩsilya, etha mwana ũũ nũkeie ũvĩta ĩ, one ngitaa nakũne. Lakini ambĩa, "Go to the church. Kũnĩa ngitaa yaku church." Wauma kyumwa, kaoneke ngitaa va, aya nĩ ya uncle waku ti ya. Kũu nĩwathokie wathi kanisanĩ? Yeah, I'm a church product. Can you give me one? Koma ndũsisya. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni. Mji wa wenye wanaja. Wow. That's church product. And there is Walilokatazwa na Mungu walikula tu, walilokatazwa Mungu, Adamu na Hawa wali I'm also a church product. You can feel it? Salvation Army, Iteta, kuya kwa koto. So, kinengo kyaku kyambie, actually, waendi wĩna the first exposure in the church. How was the experience in the church? Good. Good, 'cause my mind was just ready for it. Na ndiye namba ũkomana na Ilovi. Wĩtawa town. Tiw'o sio soko. In fact, noosie chance nesa. Na nĩnakũnie ngitaa o mũno kanisanĩ. Lakini yu navika Ilovi, kũyaĩ andũ ma mbene makasya ũyu ekũna ndanzi. Nakũna ndanzi, na yalika moko, na yeetĩkĩlwa. Na nakũna mpaka na Kongo. Unaweza cheza Kikongo? Ve mũndũ wetawa Kikongo. Hebu cheza seven. Kikongo ni Kikamba. Cheza seven. Kai! What? Bosco, you are talented. Thank you. Kĩĩ kyaku kĩtaa kyaũ? Nĩ kĩnengo, nĩ mũthĩnzĩo, nĩ vitii? What is this? Nĩ combination ya syĩndũ. Nĩ kĩnengo, bidii, na development. Otherwise, kila musician nĩ talented. But nĩtegemea, do you develop your talent? Kana ũtwaa kĩsululu kya kana wĩ o mũkũũ? Ũkatwaa kĩsululu kya kana ĩ, no ikũnwa visa. Nĩwĩsĩ katwaa Mr Bean nĩ kũwa. Yeah. Tondũ no wĩenda ĩkala take. Uko na utoto. Nĩ talent. Nĩ kana kanini wanewa nĩ Ngai. You must feed it well. Yeah? Keep it healthy. Stress free. Oh, yeah. And somehow give it some honesty. Nũndũ ĩ, Hey, are you watching? Ũsu nĩ wathi wainiwe. Nesa ũkimwa no kũngwe, Pilisila ngwetele valanda. Give it to a Tanzanian. He will give you a rhythm. The soloist ndeekekana na mwini. Ũkakũna. Lakini yu Mũkamba okaa o vava mwini, nesa ũkimwa no kũngwe. Are you getting the point? Yu ĩthĩ. I have it. Tikita kwekekana. Vai innovation. Vai advancement. Vai advancement, vai kĩndũ new. Na twakomana ũmũnthĩ, tũikũna Vilisila, twakomana ũnĩ, tũikũna Telesia. Vai sua tũkakũna Malaika. Unaweza cheza Malaika? Wow. Malaika, nakupenda malaika. Hey! Malaika, nĩngwendete mũlaika ũyũ. Na yu ndyĩsĩ nĩkata, nĩ ũmũ wa mang'otole. Nĩkata na ndina malemwa, nĩthona kũtwaie mũlaika ũyũ. Nĩthona kũtwaie mũlaika ũyũ. You have given me a reason not to miss your show. Thank you. Tomorrow. Thank you. At Thwake Resort. God bless you. Koma. Mũthenya w'onthe Bosco, mũthenya w'onthe Bosco Mulwa, no mũnthĩ actually sasa nĩ No mũnthĩ. Ũmũnthĩ kwambĩa saa 7 nginya saa 11 Bosco Mulwa ende kuna live. Kuya Thwake Resort. Nĩ Koma. Please, let's meet there. Have your godfathers. Let's celebrate. Wathi wĩ kĩtumi. Wa our legend. Let me see some response kidogo kidogo. Ah, mazi. Asa, you have a lot of Thank you. Online love here. Thank you. People love you. Online love. Zile kisses nimetumiwa hapa. Bro. Hey. Mũndũ ũkĩtwa Katini Victor, Faith Kio, Princess the Celestine. No nĩ mũnene wa mbandi ĩtawa The River Sisters, Inambo Record. Jimmy Kanairo. Hey, and I think Faith Kio, I think I should give you some airtime. You are my top sharer. Nĩnengie mũndũ wa mbee credit mũkangi ũsu, na nenga Bosco Mulwa credit ya 1000. Na nĩ kweka ũu. Boniface Mwenda, mũndũ ũkĩtwa Kana, Faith Kakuma Kayole, mũndũ ũkĩtwa, hey, mazee. I can see a lot of fire emojis. Thank you so much, guys, for tuning in. Atala masaa metwa mwalimu wakwa nde weta weta wa mwali wakasya we hours, yani wee hours. Cornelius Kuto, Adori Mulei, Mutua Tistis, Nzioki Lua, Robinson Kampa, Aaron Kebu, LB, Princess the Celestine, as I'm in love with this father of music. Wow. Tycoon Mjeshi. As aki huyu ni legend. Augustus Kimeo Kibao, Katili Victor, this is one, is more than a talent. Jacob Wambua all the way from Qatar, anasema hatulali. Mutua Tiz, CEO wa Mada. Signet Brian Mulays, Robinson, Bosco Musyoka. Bosco ni great man. Thwake nakuja kesho and again. Tycoon Mjeshi, Carol Ngina, wow. Aaron Cable LB, Biado. Nenga mwana Bosco atunenge ukiwa wake twambe kwigwa. Oh, really? Faith Kio, these kisses ni zangu ama ni zake? Bosco wĩana. No ũla wainaa wathi wa Mũkamba. Kana no wanie. Ũyĩw'a nĩ mwini wa Ũkambanĩ. Wĩ kĩtumi. Vai mũndũ wetawa Kakai Kilonzo wa Ndamboki. Kana mwana wa Mwendandũ wa Nzaĩ. Bandi yake yetawa Kilimambogo. Ũsu aĩ ũmwe. Ve group yetawa The Mwema Brothers. They were from Kitui. Wale waliimba, "Ikiwa wenda nyumbani kakaya, Hao ni Wakamba? Yes. Wow. They are Kambas from Kitui. There was this another band by the name Columbia Boys, led by Joseph Mutaiti na Onesmus Musyoki. Onesmus Musyoki nĩwe ũnesie ũtw'ĩka Emali Town Choir. Town Choir, yeah. Ĩĩ. Na vaĩ kabandi kangĩ keetawa Kitanga Young Boys. Eh? Kaĩ ka Young Boys. Kitanga mainie wathi va? Mainie wathi wetawa Metho maku mbitwesi, Oh, yeah. Masalukasya ngaĩa, mũkinyĩle waku waĩ wa kwendeesya. Kana andũ ndavasye wendo waku ko wa mbesa. Vau vaĩ mũndũ wetawa Philip Kioko. Vaĩ mũndũ wetawa David Musembi. Vaĩ mũndũ ũngĩ wetawa John Cheva. Na Kushoto. Isu yaĩ Kitanga Young Boys. Maĩ ma vaa Mua. Machakos. Masakũ. Vaa tũĩyuo vaa. Asu nĩmo maĩ. Asu nĩmo aini ala neewie mainĩte Ũkamba. Who was your favorite? Mwema Brothers. Mwema Brothers. Like, inesile na vuki maningi voya mbaki. Nikakutana na mũlembo moyo kwitwa Mwikali. Mwikali kilya mbona kaini ya kuya. Aingulya sanda mume, mume wakwa waenda kũ. Na wĩkũlw'a nĩ syana syonthe wenda tũthi kũ Mwikali. Esa wĩ wakwa Mwikali ũkaĩa na wĩlile. Nganga Mwema anacheza bass. Hey, I've never heard that song. Oh my God. Aũme asu nĩmainaa. Vau vaĩ mũndũ wetawa Nganga, vaĩ mũndũ wetawa Mũsewa na Clement. Yeah? In fact, Clement yu nĩwe the youngest ũla ũtiele. Matee Festo nĩwe waũngamĩe AP Band Utawala. Matee Festo was a soldier? Yes. Ai. He was a ISSP in the administration police. He left us last year. Yeah. But he had retired already. Oh, yeah. Yes. Ĩvinda yu Bosco, waĩ wona avindĩsya kwambĩĩa kwina? Na nĩ mwini ũkũ mwakwatangania ĩvinda yu? Kana mwainie ĩmwe, kana mwendwa mwĩlikana kĩwathi? Ndiaĩ nasũanĩa kwina, ona ndiesĩ kana nĩ wasya. But I was a good instrumentalist. Kw'o nthĩ ũkwĩa nakũnaa kĩkongo, kyaũ, kyaũ, ona ndiesĩ kana nĩ wasya. But this one used to sell me. Can I ask you a question? Yes, please. Nĩ nyaũ kĩtumĩte wasya waku nginya ũmũnthĩ wĩna ũilyĩ ũla wasya twesĩ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Tondũ yu ũkakũlw'a womie kwĩ corona nĩkĩ? Ũmbĩa nĩkĩ? Nĩ Ngai. It's God. Vai kĩndũ nĩkaa, yani ũthĩtaa nĩendee na ũsũvĩa wasya. Na ala mekaa ũu, they lose the voice. Yu nyie wasya wakwa nĩ natural, na ve o kasithi ke o vaa. Nakomana na andũ yu mewa ũũ nĩwe Bosco Mulwa. Maasya atiwe nĩkĩ? 'Cause nĩ wasya ũla wa ũneena, wa kũea ngewa. Na nĩ wasya wa kwina na siivulana. Kwoou wasya wakwa wa kwina ndwĩsa kwanangĩka nũndũ ndiũtũmĩaa kũneena. Nĩsaa ũpingwe o kameme nenda Wĩina. Nenda kwina. Ona no mambĩa ai natĩw'e. Nũndũ yu ũũ wasya ũũ wa ũneena na ũla wa kwina syĩw'anaa. Nĩ tofauti. Ĩĩ. Kumbe ingwa vaĩ malĩu waĩle ũya, kana kĩw'ũ waĩle ũnyw'a kĩ mũnyũ, kana sijui nini, kana syĩndũ waĩle kwĩvetanga nasyo wasya ndũkanangĩke? Nyie ndiũ think so. Ate ngenda ũtaa mũika ũla wũkĩte. Ya? Kamũkũka. Kamũkũka nĩ kathũku. Nĩ adui wa voice box. Especially ya mũndũũme. Ve aini manookie oyu. Maina nesa, wethĩa mambĩte ta tũsũni. Na within a very short span, mũndũ ũsu ambĩĩa ũkoroma. Ask yourself why. Nĩ kasamũ kau keĩtwa mũkũka. Mũkũka ũchongawa na ball gums, big G's, gomba, all this and that. Ũsu w'onthe nĩ sukalĩ. Sukalĩ nĩ adui wa voice box. Ĩendeea na ũnoa. Nũndũ yaka ũnoa. Nĩngĩ ndyanaro. Yu kamba o ta kyoa, ona etha wĩ o kamwana. Mwaluko, are you listening? Naisa ng'aĩ. Mzee to, yamba na wasya wake. Ve mũndũ nakĩĩte kuma tene wetawa Tabu Ley Rochereau. Tabu Ley namwĩwie ya mbee 1972. Aina wathi wetawa Biatonde. Auma kwina Biatonde ooka aina Mokolo na Kukufa. Auma Mokolo na Kukufa aina Maze. Anakwie aina Muzina. Anasaithĩa Muzina nĩ gospel. Mũndũ ũsu kawa, na ve ũngĩ wĩtawa Nyboma Mwandido. Mũndũ ũsu kawasya kala namwĩwie nako, ndesĩ ngita, noko winaa nako. Kwoou wasya wa mũndũ ũsũvĩawa nĩ Ngai. Yu naku wĩsisya o syĩndũ ila wĩsĩ sitonya ũtulya wasya. We keep aside. Kwoou nyie wasya wakwa vai kĩndũ nĩtũmĩaa, like ndawa, like diet, nothing. It's natural. It's just that natural. We thank God. Bosco, nthĩnĩ wa Ũkamba aini aingĩ me band, ũkew'a ĩno ĩtawa band. Na band yaku ĩtawa ata? Band yakwa ĩ. Band yakwa yĩtawa ĩ Simba Africa. Simba Africa. Do you know that most of us don't know? Maybe now you know, and those who have watched this show. Oh, yeah. 'Cause ĩsyĩtwa yakwa yookie ya overrun camp syonthe, Bosco Mulwa. And you know I don't have a nickname. I don't have a nickname. I just use my official names. Aya, another thing, kĩla kyookie kyamina, whether ĩsyĩtwa ti ta important, nũndũ nĩ one man. One man, Bosco Mulwa. So, nĩnĩkũlaw'a ĩkũlyo yĩu. But the band is yet to perform. Na noyo band ĩla ĩkakũna ĩkomboawe Kenya. Ĩkakomboa ĩ Nzaluo, ĩkakomboa ĩ Mijikenda, ĩkakomboa ĩ Ngũlya, Masakũ, 'cause it will be an all-round band. Ĩketha yĩ band ĩtonya ũkũna Kĩkũyũ, Kĩgiriama, our own compositions, not copies. You mean unaweza cheza wathi ũte wa Mũkamba? Country music? On one summer's eve, on a train from nowhere, I met up with a gambler, both to sleep. So we took turns of stars through the window in the darkness. Brought them over to kiss, and he began to speak. He said, "Songs are making my life, from reading people's faces, knowing what they come from, by the way they hid their eyes. So if you don't mind what I say, I can see through my faces. Taste your whiskey, and I'll give you some advice. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to run. You never count your money. Sitting near the table, there'll be time enough for counting when the deal is done. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to run. You never count your money. Sitting near the table, there'll be time enough for counting when the deal is done. Hallelujah. Amen. That is Gambler. Bosco. Just making a sketch of what is supposed to be. You people, are you watching this? Aki, unanishtua bwana. Usishtuke. Yesu ni Bwana. Mi nimeona waimbaji. Nĩngomanĩte na aini. But Bosco, you have something very unique. Thank you. Thank you. I'm happy to hear that. Ketha wĩ mwini waĩle kwasya, "When I grow up, I wish to be." When I grow up, I wish to be a very, very prominent producer who is honest, who does not thief the musicians, and who grooves and grooms them to the next level. Wathi university? Aiye. Kĩsũngũ kĩĩ nĩ made from where? This is made from India. Have you been India? No. I'm an Indian somehow. How? I even never went to school, Biado, to be sure. I only attended classes. But I never wasted my time. I just went there, saw and conquered. I went to school for 7 years only. But I'm sure what I learned will never expire. It's non-perishable. Wambĩĩe kwina wĩ weka ata, and which was the first composition? My first composition was Mwasambola. Kĩndũ kĩkwĩtwa ũkimwi nĩ Mwasambola. That's one. That's one, Manigita. Nĩ Mwasambola. Hatari nĩ Mwasambola. Kimba mũkũlũ ndaizamaka. Tata ngutila ngolela. Hey! Kĩndũ nĩ Mwasambola. Bosco nyeni ngwina. That was the first one. Wambĩĩa yu Simba Africa Band, kana yaĩ Bosco Mulwa one man guitar? Bosco Mulwa one man guitar. Guitar. The second one. That was the first album, right? That was the first composition. But in the same album, wathi ũla watopeie nĩ Mother. Oh, first composition, Mother yaĩ vo bado. Kuwaitie na wathi wa mbee? Ĩĩ. Na ndyainĩte mbathi 10 na syonthe iyaĩ hit. Another one? Start with Mother, Mwasambola, Heroes Day 1. Heroes Day brought me the medal. Heroes Day 2, 'cause I did it in two languages, Kikamba and Kiswahili at the same time. Yeah? Which other one? Bosco na Thĩna. Bosco nĩndatĩte kũtembeanga dunia. Hiyo nimehesabu vile nilienda, ũndũ naendie mpaka Congo na kũsyoka. And is that true? Yeah, it's a true story. You've been in Congo? Yes. Waendete Congo kwĩka ata? Kũmanya syĩndũ ii. Kũmanya syĩndũ ii na twaendaa na maloli. Tũyakataa ndeke kana mbasi. Twaendaa na maloli, ũkavika Uganda, ũkamba ũthũkũmĩla ku, ũkamba ũmantha mbesa, ũkavika Rwanda, ũkathũkũma ku, mpaka Bukavu. From Bukavu, nĩw'o endaa Kinshasa. Wait. Nũendete Congo? Nesa. Wait. Pe aini kadhaa Ũkambanĩ. Kina Kimango, kina Kakai. Nĩmevala mwapulile ĩvinda ya tene. Aini ma maendie ũmũthĩ twamba kwambĩa kĩlungu kĩĩ, tũitanĩa ngũmbaũ sitũ ila syaendie. Nĩmekũla mwakwatanganie kana wamakũnĩie wathi kana mwa, I don't know. Onthe. Naĩ na Kakai. Kakai wakũnaa kyaũ kwake? Nakũnaa rhythm. Nũkũnĩte Kakai rhythm? Wathi vala Kakai vataw'a. No way. Wananchi, sikilizeni. Wananchi, sikilizeni. Kilimambogo yawaletea. That one. Kama ngona marenge piũ, marĩa matahĩte piũ, nĩ ndarĩ kĩrimũ piũ, manjĩkĩre tĩri piũ, no kũruruma. Hey! That is Mukamba's Day. Yes. Nĩw'o wathi ũla wa Kilonzo wa mbio ndika. Nũndũ Kilonzo ndakũnaa wathi wake ta tendele. Can I ask you a stupid question? Anytime. Bosco, kĩ kyaku kũna nĩ kĩnengo kya maimũ, nĩ ũmanyi kwĩsĩla kũ advance kĩnengo kyaku, skill yaku. Kyu kĩ nĩ kyaũ? Kĩĩ yĩtawa skill development. Vaingwa yĩimũ. Aiye. Na nyie ndithũkũmaa na maimũ. Ate ve kĩndũ nĩsĩ, nĩnongoeaw'a nĩ veva. Nĩkyo kĩtumi vate wathi wakwa ũte message. I do pray to have a song. Ngea Ngai nenga wathi, ĩĩ. Nganya ndai nĩambĩte oĩ, ũngĩ ndambĩte oĩ, ũngĩ ndambĩte oĩ, Ngai mbonye nĩamba ata. Yeah? Na ndiũkĩla na wathi. Like, nyĩmũlwa nĩ ngwina, na nĩ ngũlyo, tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nao. Mũlwa nĩ ngwina, na nĩ ngũlyo, tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nao. Ĩiye ĩthuke, mautha wa ng'ombe, ũsũwĩkie na ũkĩ wa nzũkĩ, ngima ya nzenga, ona kĩtheke kya manga, ngalamba na mongũ, na mĩtĩ ya kĩthekanĩ, ũkĩ wa kalũvũ, nzovi nzeo ya Kĩkamba. Aini na Ngai, ngew'a ta kũyanga nyingĩ kũlya mbasa mwayu mavanga mielesya. Ngamyonyo vo tondũ nĩ kĩw'o ngĩvania. Ngĩvania ina wakatunga ĩanĩkaya. Ngamwĩa no voko movoi na mwanzaw'a. Tondũ tũkathaw'a wa Juma wa ndũnyũ ngoka kwenyu. Ngoka kwenyu, kĩĩma kĩ kya Lũkenya ingũwetanga. Kocha iliatae, kocha imavia ĩkĩilianĩlyo. Ona mĩsalaba ya asũngũ yatianĩyo vau. Nenda mndani karinda maruwa kunde zinazera mndani zindere. Nenda ze mayo tete zigala bongo korinda maruwa. Nenda mndani karinda maruwa kunde zinazera mndani zindere. Nenda ze mayo tete zigala bongo korinda maruwa. Zigala bo korinda maruwa, korinda maruwa. Wait. Zigala bo. Are you speaking in tongues? No, that is Kigiriama. Ndi Bosco, yumanyĩte Kigiriama ata? Ndiathũkũmaa Mombasa miaka mingĩ. I've been to Mombasa for about 7 years. Take some water. Thank you. You people, are you watching? Are you watching? Kai! Thank you so much, Rehema Moses. Kuma 23915. Ambĩa kuma asyawa endaa kwona mũndũ kwĩtwa Bosco. Na nĩwamwona ũmũnthĩ, nĩmũnenge credit. And for that reason, you have it. Thank you. Rehema, thank you. You have the airtime. Thank you so much. Akethia nĩ makatangi. Now, can you have this back with all due respect? Thank you. I sweat a lot here. No, ndicho wananenza like this. And if you have your sweat here, I receive. It is a blessing. I receive. Receive. Thank you. Wow, let me see some few comments, feedback. Guys, mmelala, nenda mũkũne simu ayu mambone na Bosco, andũ atano mane na Bosco. You have that privilege. Po. Privilege. Ũnene na Bosco Mulwa live. Five people. Thank you so much. Mwiso koma kwĩ Kĩlĩlĩmbĩ, mwiso koma kwĩ Bosco Mulwa. Asanteni sana. We love you people. Hey, Mureuta Purity Reborn, kabisa show iko fire. Prince Martin, a legend in studio. God bless you, sir. Mũtongoi TV, hello? Mũtongoi TV, hello? Hello? Mũtongoi TV, hello? Mũtongoi TV, hello? Let me have someone else. Hai, mũthenya na kĩsũngũ kĩngĩ akia Ngai. Hello, Mbiado. Wĩw'a ata we? Nesa vyũ. Vaa Mũlolongo tũi live. Nĩnene na ũmbe. Ũsu etawa Kĩtaka Mwongela Painkiller kuma Kalawani. Kwanena na Bosco. Bosco? Ĩĩ, mũtumĩa. Nĩndiĩtawa Kĩtaka Mwongela Painkiller. Ĩĩ. Nĩ wathi waku wa mbee ndiũmanya ndiamanyie na Martha ĩĩ Martha. Asanda. Na ndiow'o nĩkĩĩte ringtone yakwa kũvika ona ũmũnthĩ. Ĩĩ. Actually, we are going to give you the Skiza. You have to subscribe to that Skiza. Nĩw'o ngwĩka. Thank you so much, bro. Eka twose mũndũ ũngĩ. Asante. I want only five calls. Mũndũ ũngĩ, please. DJ King K, thank you so much. Julius Muteti, thank you so much. Stephen Kialo Maithia, thank you so much. Kũna simu yule na mũndũ ũkwĩtwa Bosco Mulwa. If you are ready, I am Mwaluko. Let's go. Julius Muteti. Hello. Ĩ DJ Diavo. Nĩnena na ũmwe. Nĩnena na mũndũ wĩ Mũsembi. Kuma va, bro? Mũsembi ndio va Kayole. Kayole kĩambĩte ata? Kayole tio kũseo. Nena na Bosco. Kayole. We mũndũ. Ĩ, Bosco mwana. We Bosco wathi waku wĩ mũseo mũno. Asante, Ngai akũathime. Ĩ, tũkũnĩe wathi ũngĩ vu. Asante. Thank you so much, bro. Let's have another one, eh? Thank you so much, Katiri, Munogora Scarlett Kioko, Mutua Teas. Mũtongoi TV, hello. Mũtongoi TV, hello. Please, wakũna simũ nenda wĩthwe wĩsĩ kĩla ũkaa nũndũ simũ nĩ mbingĩ, na tũnenge ĩvuso yu waĩle kũitũmĩa nesa. Mũtongoi TV, hello. Mũtongoi TV, hello. Halo. Naongea na nani bwana? Unaongea na Wapita. Victor kutoka wapi bwana? Mimi niko hapa Nairobi, mahali kunaitwa Githurai 44. Nĩwĩsĩ Kĩkamba we? Nĩsĩ vyũ mbisa, ĩno nĩ kyaũ? Tina we. Tina. Ĩĩ, ndienda ũneena na brother ũsu. Ndũtumĩe Bosco. Ĩĩ, nĩnangota, nĩnatina vyũ. Namũtinia kabisa. Asante, asante. Karibu Mbiando. Thank you so much. Ũkathie tu nĩwalea kwĩsisya katwose ũngĩ. Haleluya. Ukweli ishikite, mwele kuelewa. Mũtongoi TV, hello? Hey, ladies, are you asleep? Wethukĩĩsye ve mwalũko e ũthele mwasa mũno, wethukĩĩsye TV yaku. Please, ũla wasya wa TV tũkwatĩanĩe. Mũtongoi TV, hello? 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 Nĩneena nao, please. Nĩneena nao. Nenda simũ ingĩ ilĩ, nĩkana nthĩ twaendeea na ũneenany'a wakwa nĩ nake Bosco Mulwa. Hello? Hello? Please, please, huh? The last one. Mũtongoi TV, hello? Mũtongoi TV. Wĩw'a ata we? Iwe na Gabian. Tumwana Bosco. Kwambona nga Bosco ngavia sio ziere ni mwalete. Lawe umeje la ile vitu. Aiye, ve kĩndũ neekĩwa nthĩnĩ, bro, please, tũikasumbũanĩe ũathimo wakwa. Kote mwana kabeti ndezoka niko na kitae mwake. Kweli? Mzee kabisa. Nĩngũmũwĩa ĩmwe yake special. Brother, wĩw'a? Nĩw'a mũyo, nĩw'a mũyo, wendee ata? Kwalika nĩ mũseni ta nzio lwa. Mundu wa chumuka kwa mzeni. Wĩ Kathonzweni? Ĩ Kathonzweni, waete wa wote. Nĩkwaw'a? Kathonzweni, kwĩnĩ mwa kũmĩthĩte, na nongona kwa kitanga mana nwende na saba ila, ina nete ni tano nete. Asante, asante, asante. Nĩ kũle menga chaka. Ũkathi ĩtunĩ. Athi nĩ ndio mũndũ ũngĩ kwa kũthikĩte. Ĩ, kĩu nĩkyo nĩendeesye yu. Iyo. Ĩ, nĩendee na ũu. Nĩendeesya ũu, ya no, no, no. Biado ndatonyana na kĩndũ kĩ, ena ithitũ mbingĩ. Nũkũka kĩlasinĩ we, nĩwĩsĩ. Nĩngũi kĩlasinĩ, bro. Nĩwĩsĩ sukulu vala. Thank you so much, bro. Twekele vau, Bosco. Yes. Oyu kũvika vu, oyu winĩte album syana ata? Thanthatũ. Only six? Yes. Na ngoma zote tunazijua? Yu ala mainĩte mbingĩ. Yeah? Nĩmeaa mavĩndũke mane copy. Tondũ ona maina mbingĩ, wĩsaa ũmanya the hit song of the CD. The hit song of the CD. Yu nyie naĩle ũkolany'a mbathi nyanya syonthe syĩ hit na ndisyĩkĩa in the same CD. Kĩla ũmwe wĩyũkitĩe promotion tondũ vai kawa kathei. That's how my songs survive. Wĩũka wendeew'e nĩ Mwasa Mbola, ũthaũkange Mwasa Mbola, ũthaũkange Mwasa Mbola, ũke wĩw'e Bosco na athĩna, wĩw'e yoosea wamba ũveta Mwasa Mbola wĩkĩe vu. Yu ona ve andũ mambĩaa, "Ai, mwa wathi ũkũnie, ũkũnie ũyu ti mũkalĩ." Ngamanya we ngakwĩa, isu no ila ngũũ, tiasavye ngewa. So, nĩnĩtekea time kũtunga mbathi, nĩ kana wĩthĩe mbathi kĩla ũmwe ũkeetetea kwa mũtangasi. Na mbathi sya kũsyĩtetea na message. Yu ve wathi wĩtawa Ĩka Masavu. Ĩka Masavu, ĩla kwĩ ũtai wa youth, nĩw'o athaũkawa. O vaini, tũsamĩthye. Ndwĩke masavu. Thaa ndũkauna, kũma tene ndũkauna, tindĩka naw'o ĩndĩ mweso ũkaĩa. Maisha me mũyo ta wona mbesa wĩ nasyo, ĩndĩ nithelaa ũkakova mbaka syaũya. Ndwĩke masavu. Ĩka masavu, eka ũvĩtya masavu. Ĩka masavu, ĩka masavu, ĩka masavu, eka ũvĩtya masavu. Icha mũlũmba. Wow. Ĩka yu Kakai ũngĩ nĩwakũnĩie wathi? Nakũnĩie Kakai, nakũnĩa Onesmus Musyoki, ũsu nĩ Kalambya. Kalambya mũkũnĩie wathi va? Wetawa Andũ Aiũ. A quick one. Mbona ngitaa isu itambo ve kĩndũ kĩkĩawa va? Aiye, ala matesĩ ngitaa nĩmo mekĩaa vau. Ngitaa yakwa nĩkĩaa vau ĩla ngwenda that program. Lakini ngatw'ĩka ngitaa yakwa nĩyo vau, nĩthaũke a show, ya kwĩtha nanyiva mũno. Nũndũ yu wathi ta ũsu we no ũkũnĩa wa kĩsũngũ, weekĩwa vau nĩwatila kĩla kĩndũ. Nĩninaa Lingala. Weekĩa vau, ndwĩkw'a. For example, Felicite, mwana mwasi suka motema e. Oya lelo, obebisi mokili awa e. Na mopanzi, zala ndenge ya paradiso, mama. Na mipesi, distance na yo. Felicite, oyuyue, motema paradiso, makambo na ngai na yo e, mayele esilika ongo yao, para, para, fifie, ngo, di, yuyu, ae, para, para, fifie, ngo, di, yuyu. What are you saying? Wamina kumbĩka kĩndũ kĩu pau, ngitaa yaku yavika vau. Kumbĩka. Kwoou syĩndũ ila ingĩ syĩ beyond there. Yeah. Ndwĩthaũka. Na nyie nakwa navundĩtw'e nyamũ ĩtawa free guitar. Kwoou free guitar nĩ ĩla ũtonya ũkaĩ, ũtonya thaũka ĩ. Yu woova ngitaa ĩsu, ndũkakũna syĩndũ isu. Kũkuvĩ kasamũ kaa, nĩteew'anie ta Nzomo na Ngei. Nzomo na Ngei meew'anie tũkitĩa kĩndũ kĩĩ o na tooawa. Kĩla tũendeesye nĩ worth the cost. Na nĩneew'aa Ngei ta wasyaĩtwe mesyaĩlwe tofauti. Ngei nĩwaendaa Kangundo akathĩnza mbũi na ikw'a itwaa Kapenguria ũtukũ makomete. No ũtale ĩ kyalo, na ve kũthĩnza mbũi, na ve kũsyoka. Na neew'aa kĩu nĩkyapenea. Kwoou, ngitaa yakwa numanĩtye nayo vaasa, ũkethĩa yu experience ĩla nĩ nayo, yu ngetha ndesĩ ngitaa, wĩthĩa nĩ mũtumanu. Onesmus Musyoki ũngĩ o. Katito Boys. Ai. Katito? Niĩ nakũnaa lead Katito, ĩla yĩtawa nĩ Katiboi solo. Niĩ nakũnaa lead Katito. Niĩ nakũnaa lead Kĩmangũ. Niĩ nakũnaa lead Kakongo Sisters. Niĩ nakũnaa lead Mũkũyũnĩ. Simba mũndũ? Ĩĩ. Ninye nakũnie wathi wetawa Jane Aoko, waemete kĩla mũndũ. Kwa kuna Jane Aoko, I love that song. Mwaĩ tene ndilikana. Kokĩte ũu. Jane Aoko. Nakĩte ũle mũndũ kokũkitĩa ũlũ. Lakini, Bosco, you are talented. Lakini nevera nake. Nevera nake nũndũ aina kuma ngoonĩ. Yeah. Simba aina kuma ngoonĩ. Ĩvinda yu mwekalaa ta wĩ na akina Simba mũndũ ĩvinda yu ya tene. Alikuwa na kadi, yani maisha ilikuwa aje? Simba, let me tell you. Naĩ na Simba Katito. Nĩ sawa. E low profile. Nũndũ ona ĩ band ve ũndũ yailyĩ. Band sitũ sya Ũkamba, kwa ũkuvĩ, waweta Kyaume, waweta Kativũi. Na namũweta nũndũ nĩsĩ ndene su. Ti sawa? Ani ũsikasya kĩlungu kĩ vyũ. Waweta Ngũũnĩ, waweta Alex. Ithyĩ tũi band ta Kilimambogo Brothers. We are not like Columbia Brothers. Nĩwona? Kwoou, nĩenda kwasya atĩĩ, band sitũ nĩsyatheeie wethĩa nũndũ na village help groups. I'm sorry to say that, but it's the truth. Wĩthĩaa ĩ, vaa etha vetawa Mavolonĩ, bandi ya vau yĩtawa Mavolonĩ. Waenda vaa etha vetawa Mũtitũnĩ, bandi ya vau yĩtawa Mũtitũnĩ. Waenda Konza, ĩsu yĩtawa Konza. Ithyĩ tũi band ĩmwe tĩthoosya. Nũndũ, according to my knowledge, band ila syavuma na ila syaĩkala myaka mingĩ, ndĩthaa yĩthaa mũndũ. Paumĩlaa mũndũ wĩ wendo akamũmbany'a like boys, akamwĩa, "Ndiamũwĩa mĩio, ĩĩ. Sakũanai mũnene, nũndũ mũkũendeea, na mwetha thĩna mũinda." Mũindavya. Mũindavya. That is not what we do here. Yu kũkũ, no inye nonaa ndonya kwĩsa ũ come up na that kind of a band. Nao ndisakũa andũ learned, andũ maendie sukulu, mateũnthĩny'a akili. Andũ tĩkũeleanwa, one touch. Nũndũ yu thĩna ũla wĩvo mũnene, ona ũka form band, yĩ last nũndũ nĩ ya andũ ma 80. Kwĩsa ũmake mũndũ wa 8 a understand a point ya mũndũ wa standard, ya form 4. You need to be paid very well. No wele vala thĩna wĩ? We are there now. Nĩngwenda twĩane. Na nĩngũkũlya ma one man ala me vaa Ũkamba. Yeah? Nĩmo matonya ũseũvya band ĩsu ngwenda. Ve tolerance, patience, na kwĩthukĩanĩsya. Nũndũ yu nyie ngewa ĩ, Bosco tũetee guitar ya lead, na speaker yayo, na komba yayo. Ndiũkaa yo. Twenda ni tũetee speaker ya rhythm, na guitar yayo, okay yayo. Twĩ mũndũ ta Victor, ũka na kombo yaku ya bass, na kĩla kĩndũ, na tũwesa mũndũ wa kĩthembe, ona thaĩ wa kũandĩka tũimekala vuko na kĩthembe. Nũsĩ mĩio ĩsu nĩ ya mchango. Signatories ma band isu no ene mĩio, lakini ti mo ene band. Yu nenyu mũkaa mũkekala ũtee, mũkea DJ Biado, you are the band leader. Nĩwe ũ deal na discipline na kyaũ na kyaũ, kũlũkũlũ andũ aa mataasoma. Nĩwe ũkũna syĩndũ syĩva? Syĩndũ isu. Nenyu yu syongo sya band mũithi mwĩkale nthĩ mũandĩke songs ila syũtuma band yĩkata. Ĩtopu kana ĩremain. Bosco, oyu tũneena. Kĩvanja kya wathi ũla, no wĩthukĩĩsya tũmendo tũendee na kwina oyu. Wakũlw'a no wĩw'aa. Okay, nũwĩthukĩĩasya we? Nũwĩthukĩĩasya mbenga ya ũmũnthĩ? Nesa ĩ. Nesa. Nũla wĩw'aa ĩkwĩka nesa? Katombi nũmbĩkaa nesa. Na Mauda. Lakini ngakũlw'a, Nĩ ta ya Katombi. We nĩwe wĩ top yu kwa benga. I'm telling you as a musician. Keka nũnengawa ideas nzeo sya ũcompose. Nũkwona? In every day, in and out, paile ya kũhappen kĩndũ ta hamasisho ũtonya kwinĩa andũ. Nĩwona? Lakini mwini w'onthe ũla ũatĩĩaa katĩndĩlĩ, masũnge, manyw'oki, mũndũ ũsu ndalast nũndũ ndeũtia the message in the mind. Mũndũ ũsu akamũka ũne na ang'ova, wĩthĩe ona ũla wathi ũkwĩthukĩĩasya no ang'ova. Ĩĩ, lakini ve wathi wĩthukĩĩasya ũkenũka winĩte mũtwe. That's true. That's the crop. Ĩsu nĩyo mbeũ. That's the seed. Martha nĩ ya the year 2000. Tiw'o? How many years now? 21 20 years. Let's say 20. Tiw'o? It pays as a new song every day. Yeah? That is only 20 years. Nĩtwathaũka Malaika va. Malaika yathaũkĩtwe 1958. 1958? 58. Sukulu ĩla nasomeaa ĩte mbingũe. Tiw'o? Kwoou, yu tũwathi tũkwona kayinũka kathela mĩtũkĩ. Nĩkĩ? Ĩ mbeũ ĩla ĩvandĩtwe ndĩstiki. Let me ask you a quick one, eh? Nĩkĩ wasya Katombi, according to you, ta mwini? What are you looking? What I'm looking, guitar quality, video quality, and the boy has a voice. The boy can manage kujiimbia sauti ya kwanza na ya pili. He is the only person who can do that apart from me. Katombi aũngamaa vaa akaina wasya wake, na iũngama vaa ayina wasya wake. Sauti ya kwanza, sauti ya pili. A good example ya Kongoli ũla wekaa ũu nĩ Kanda Bongo Man. Listen to Kanda Bongo Man. Ũkew'a wasya ũũ nĩ wake, no nĩ wake. Hebu nichezee moja yake. We. Niko na solo hii. That is Isambe. Isambe nakũnaa tene vyũ nĩ Kĩmangũ. Kĩmangũ nĩtwakũnaa Lingala, ũkethĩa wĩ nza wewa na Akamba. You have to pay and make sure. Mwĩ Kĩmangũ? Nesa vyũ. What is that one special thing you remember in Kĩmangũ? That special thing I remember in Kĩmangũ is that Musyoki never went to school, na nowe Mũkamba ũla watungie mbathi syalika mũtwe wa andũ. Kĩmangũ ndathi sukulu ata? Nĩkũthiendanga wou. Vana makasa nĩwaendie sukulu na athi nginya secondary. Ai. No tuma nguya ngwatie ngitaa ĩ. Musyoki. Musyoki ndaavika class 3. Ndio mũtheka, ndio mũtheka, ti kwenda kwake. Are you serious? Dead serious. Ti kwenda kwake lakini. Ndaavika. Musyoki athũkũmaa ndĩthya. Musyoki auma ndĩthya, ooka Kĩkomba. Ya? Vaa vakũnĩawa ngũa basi. Nĩvo wakũnaa ngitaa, ena kamwana ketawa Rithi ka Kĩtui. Kĩmangũ yambĩĩwe nĩ mũndũ wa Yatta na mũndũ wa Kĩtui. Nĩvo makũnĩaa ngitaa, vau yu mekĩiwe mang'olo, mekĩiwe mang'olo, mekĩiwe mang'olo. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ Ilovi nĩ ĩseo nĩngĩ, studios are there, everything is there, kushanuka is there. Mashanuka ĩndĩ moswa nĩ Mwĩkũyũ mathi studio. Nao Mwĩkũyũ amajenga. No Mwĩkũyũ aĩ mũĩ. Aĩ na PhD ya ũdeal na ndia. Na mayesaa kũemanwa. Nũngwatya? Mayesaa kũemanwa. Kĩla nĩsĩ, Mwĩkũyũ nĩwathuiwe na ũmea, na amina ũthua, namo mambĩĩa ũkw'a. Vaethĩwe vailye ata? So he was Musyoki was a good songwriter. No Katito? Katito was a good guitarist, but not a good songwriter. Nũndũ mbathi sya Katito, vai ũla sang'ũ, that anointing, kĩla kĩkwataa mũndũ, it's not there. But the guitars were played at a very high level. Andũ makasya wathi wa Katito wĩ vinya. Wathi kwĩ kũmũkũnĩle. Ĩĩ, va. Va. Na Katito nĩ product yakwa. Katito ninye namũeaa twĩ Kyanganga kwa Peter Mwambi. Na bidii ya Kasyoki yaumie vala nĩ, oona ndikũna ngitaa na andũ mate Akamba. Na atĩ ethĩa nĩ Mũkamba. Kũu nĩwakũnaa ngitaa nesa? Yes, he's a good rhythmist. Nichezee moja yake bwana. Unajua wewe ni archive bwana. Wewe leta moja yake. Sasa ngitaa ĩno yĩ vinya yu. Nĩwe yĩ na vinya ũndũ ũkũna yu mbee, nĩwona yĩ na vinya. Hiyo inaitwa Cheza na Katito. Wathi ũla waumĩlilye Kasyoki. Vavana vavothawa mwana mũndũ akauma. Eka tũkwate, eka Mwalũko, if you allow me, tũnenge, tũtwae sokonĩ ndatĩka 2, na tũisokethya kwĩtha tũendee na kũmĩnĩra kĩlungu. Thank you so much. Na nenda mũkũnĩa kamwe aili. Ũkwĩnye na kũnaa na mbandi yetawa Matiko Boys. Na ve kawathi kamwe twakũnaa ĩvinda yĩu, na kaetawa, nĩvo nendee na ũkamantha. Na nĩngĩ, nendee na ũmũkũnangĩla ngitala. Thank you so much, Ruth Mũtĩsya, Mbĩa Biado, nĩenda Kĩamba. Jos Maria Mũtukũ, and if you are watching, tell me you are watching, please. If you are watching, tell me you are watching. Nĩkangũkũnĩa kamwe kala ũkwenda. David, Dennis Kiptoo, thank you so much. Mũndũ ũkwĩtwa Vincent Ngirili. Ũu nakũnaa tene, actually, nyie naĩ mentor wake. David Simba Abiado, naona unaangalia simu, soma comment yetu, uliza Bosco Mulwa kama bado yeye huwa anaperform kwa shows. Na bado, kama huwa anapatikana wapi, atupe page yake IG ama Facebook. Thank you. Jamie Mwende. Mato Steve Wecha watching. Tuma credo, aye tiwe wasinda we, nĩ Rehema. Katili Victor Biado mwe angũnĩe kana nzola. Ruth Mutesia embea, Ruth Mutesia pole, amesema nimemlenga. I'm sorry. I'm sorry. Tunaendelea na kumalizia. Deno Kim Biado, I'm watching and my bundles. Okay. Okay. Okay, yani muthaga katika muna iniera ne. Oh yes. Kama niko sawa, niambie niko sawa. Mwaluko, you are ready? Tavya Bosco, angũnĩe kala kawathi ka Kakuku Boys Band, ketawa Mutindi. Kenyatta wa Yatta Kasarani watching. DJ King K, always tuned in time. Steve Mutua Emba ndani, Biado Gita, ndikuna wau. Kangwe wene. Sio ngitaa ya vinya. Augustus Kemeu Cable, Just Maria Matiku, Mũndũ Secret Brendan Blenzi, mũndũ ũkĩtwa Titus, mũndũ ũkĩtwa Caleb Kioko, na mũndũ ũkĩtwa Dan. If you are watching, please do like this. Nĩ kana wĩthĩe nasoma comment yaku, mũndũ ũkĩsombea ĩnĩ ngũlengile. Purity Born Biado nakwa no ngwenda credo. Credo nĩnenga nĩ njathara. Mũndũ ũkĩtwa David Simba, thanks for reading now. Send me bundles. Mohamed embea Biado ngwenda nesa vyũ kuma Kakuma. Dennis Kiptoo. Yeah, Daddy Bosco tuchezee kana nzola. Ruth Mutesia Biado wĩ sawa mũna. Ruth nendo kwita kwanza imba ni akukathoka. Karongena. Mbona kama pia ni sawa. Mũndũ ũkĩtwa Elijah Steve, kama hujalala niambie uko ritho. If you've not slept, tell me you ritho. Mũndũ ũkĩtwa John Mulingwa. Na ĩndĩ Mwaluko, give us some break. Tũisyoke twĩmine na kĩlungu. Twĩnake Bosco Mulwa, Mwakathi Junior. Thank you so much for watching. Tũisonga kelele mbe wasonga oite. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩ kũĩve yake. Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kũkwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Mũsyĩ mũnene wa Ilovi, Kĩtambaasya, nĩwĩsĩkĩe kwa maũndũ na syĩndũ mbingĩ syĩ kĩtumi. Ilovi nĩvo ve myako ĩla mĩtũlu vyũ vaa Kenya. O ĩngĩ nĩvo vakwatĩkanaa kũndũ kwingĩ kwa kũthyũmũa. Kwa ngelekany'o, kĩwanza kya awanda kya kũthyũmũa kya Uhuru Park na kĩla kĩkwatĩkanaa CBD. Kĩwanza kĩĩ kyavingũiwe matukũ 23, mwei wa katano, mwaka wa 1969, nĩ ũla waĩ mũsumbĩ wa mbee wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Uhuru Park ve yĩia ya kũseũvya, ve sanamu sya kwaswa kauta, na ĩndĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila syĩsangĩĩaa ũkwati wa mũsyĩ wa Ilovi. Kwa ĩlungu ya ta myaka 52 kuma kĩwanza kĩĩ kyavikĩa na kũvingũa, vaa vevithĩte syĩmbithĩ kĩvathũkany'o mbingĩ ne ila siũkony'a maũndũ kĩvathũkany'o ma kũtanĩa. Livota witũ wa kaunti ya Ilovi, Benjamin Mwaka, nũũthyũmĩa historia, wanake, maũmũ na maũseo ma kĩwanza kĩĩ nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya. Maũsengy'o na mũisyo wa Uhuru Park. Ndũkavĩtwe nĩ livoti yĩĩ wa thanthatũ ũũ wũkĩte wa matukũ 22, na wa kyumwa wa matukũ 23, saa 1:30 na saa 3:30 sya ũtukũ, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Siasa sya mĩsyĩnĩ. Mamlaka ni kama uhai, siku moja utakuwa hauna. Namea kĩndũ kĩndĩ kĩthũku ngaumangw'a kũu mitandaoni, pepo mbaya. Lazima tuangalie mambo ya jamii. Lazima tuangalie the bigger picture. Wewe tengeneza kitu inaitwa Machakos Aid, si kuna USAID. Kile tunataka ni maendeleo kwa watu wetu. Nitahakikisha barabara zetu ziko sawa. Siasa sya Ũkamba. Ekai nĩneene Kĩkamba, mũtavya ũndũ ngwasya Wambua. Twĩenda ũkomanĩa mesanĩ ntheu twĩke alĩ kwĩkwa alĩ. Ĩ, mũkona Mũthama asembete atũe kĩthũinĩ kya Kalonzo na kwasya, "Sawa." Ona akalalia atwĩle vaa ĩũlũ, mbona ngamũtũngĩa kĩveti kyake nĩmwĩe kĩveti tĩkĩĩ nĩ sena. Mbaka kyũũ kya Mũkamba kĩsĩvo nzaũ. Siasa sya Kenya. Akina mama wetu hawana maji, vijana hawana kazi. Personally, Raila never talked to me about nũkũyũkomana na Uhuru. But when it happened, nikasema, "Hallelujah." We need, like, a corruption, anti-corruption commission within the constitution. Sisi, we are hardworking, hatutaki handouts. Mr. President, even I heard you say you would be happy one day to see a woman president. Why don't you say it is Charity Ngilu? Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. My fellow YouTube friends, thank you so much. It's Mũtongoi TV Official. And usubscribe na ĩndĩ wĩpinĩa ngengele wĩnthe wĩ member. Mũnakuta Vincent Mbithuka, I see you. Ezekiel Matata ambia Bosco. Vincent Mbithuka, mũnakuta Kyalo Mwonga Nengu, Sebastian Kioko, Dr. BM Tundu, mũnakuta Aseras Mutie, mũnakuta Ezekiel Marara, Abel Muli, mũndũ ũkwĩtwa Paul Wambua, mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Kyalo Mwonga, tekũla nĩ mũndũ ũkwĩtwa Elizabeth Mwea, mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Mutiko Mwangangi, Justy Devi, Elizabeth Matata, no, Elizabeth Mwea, mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Joshua Muthenya, Dom Muli, BS Kaviru, respect man, respect, respect. Mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Paul Wambua, Abel Muli, Anthony Kariuki, mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Abednego Mulwa Kasioka, mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Cyrus Mutie, tũtekũlwa nĩ Maltida David. Isu nĩ YouTube, Mũtongoi TV Official. Mũndũ ũkwĩtwa Robinson. Mũndũ ũkwĩtwa Top Notch Writers, Kyalo Mwonga, Abel Muli, na amwe mambĩa kwĩsokela. Vincent Katumali, ũrokĩtwa angĩ nĩ nzomie we. Na mũndũ ũngĩ ekwĩtwa, okay, then, thank you so much. Bosco. Yes. Wĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa wathi wa Mũkamba. Nenda ũtũtavye. Wambĩĩe wathi tene. Does music pay? Yes, it does. How? Music pays very well. Let's start with our shows. There are, ve tũmwana yu twendaa kũũngama mũomonĩ twose mbesa. Yeah? Ũmanyaa mũndũ nũkwataa mbesa ata? Wamwĩthĩa vo ũmũnthĩ, na ũimwĩthĩa vo ũnĩ, na ũimwĩthĩa vo aũke, na mwaka ũithela. Ĩthyũsũĩsye manya mũndũ ũsu nũkwataa mbesa. Ona ethĩwa atesaa ngelemende kĩwanzanĩ. So long as nĩwamũsyaĩĩsya for one full year, ũmwĩthĩaa o vo, ĩsũngĩe, it pays very well. But if I may say, ve syĩndũ na syaĩle kwĩkwa, music ĩkapay better. What are those? These are, tũkethwa na monitoring system there on our side. They will monitor our Skizas, our ringbacks, our adverts, syĩndũ syonthe ikamonitowa nesa. Na the distribution ĩyĩkwa fairly. Oyu tũkwataa kĩndũ kĩnini, na ng'ombe ĩla ĩthaĩtetwe nĩ thitũ. Nĩ sawasawa? Nũndũ mbesa sitũ siaanawa nĩ nyie artist, kambuni ĩla nĩsainĩte nayo na Safaricom. That is 33.3 to 3333, waany'a mara atatũ. Nĩ sawasawa? Keka ve ũndũ vekwa, tũka deal na Safaricom yĩ yoka. Na vatonyeka tũli na YouTube yĩ yoka, aini maitũ nĩũkwata mbesa nzeo. Ũkethĩa nũndũ mwana aini ma Zambia, aini ma South Africa. On that note, Bosco, kĩu nĩ kĩndũ nakĩsũanĩie mũno. Na nĩkũlya, if Bosco Mulwa songs are played all over, kethwa wathi wa Bosco nũthokwa mũno, nĩ kĩtumi kyaũ mĩvĩa ĩno yũngamĩte wini ta MCSK na isu ingĩ itaũnengwa mbesa syĩ kavala? Ithyĩ tũsyoke vaa numie pa monitoring system. Yeah? Etha ve andũ mate monitoring system pyũ, nĩ MCSK. Can I speak? Yes. I talked to very my able, educated girl. Made from Kibwezi. Etwa Victoria Mongoti. Kwamwĩte Victoria Mongoti. Victoria Mongoti. She is an IT expert. Namũkũlya ĩ, Victoria nĩwaendie sukulu wasoma. Nonde thĩna ũla wĩ vaa Kenya wa aini maitũ kwina mbathi ka hit. Lakini mũndũ ũsu ndakatetheka nĩ wathi ũsu. Naweza kukwata na kĩndũ. Do you know what she told me? Nĩmũnenge some few time. Good. As we speak, she has a software yĩtawa Mahewa. This software, when you play Bosco Mulwa's song wherever, it detects. It can be able to send you a message. That is what has been lacking. But now, who is there to receive this software? MCSK mko wapi? We will embrace. We need this kind of a system. Kene wathi mwathoko wa mwini fulani. Ona ũtesĩ, inakutumia message, inakwambia your song has been played in a certain station, Mũtongoi TV kana Mũtongoi FM. Ĩthokete wathi wako. And from this, it can generate as a data, a report. How many times your song has been played and how much you are supposed to be paid. Yeah. Nũndũ nĩngwona kana ve mĩvĩa ĩmwe yendee na ũfaidĩka yuti ya andũ angĩ. Ve kĩndũ nataviwe somewhere, wa vandũ ĩna entertainia. Now, yours is the second. Nĩkĩ Mwendwa, ve kĩndũ ũkĩte nakyo, a platform doing the same monitoring, and promoting from where we are. Wĩthĩe ithyothe twĩĩvwa like shilingi 20, taĩvwa 100. Wesĩla that platform. Those are the things we need. Na syĩndũ isu tũ need, sina yĩika yĩ ya Bosco Mulwa. Sina yĩika yĩ ya DJ Biado. Yu andũ ala IT savvy, asu nĩmo makatũtethya. Not the government, not the ministry, not the church. Oh, yeah. And not ourselves. Mpaka nĩthi vaumĩle andũ ta asu ũndavya yu. Matwĩw'ĩe tei, nake Ngai aima grace na kũimplement ĩ kĩndũ. Otherwise, Kamaru alikufa bila pesa. Nyie ndiũsambya aini ma Ũkamba. Kakae alikufa bila pesa. Mutaiti alikufa bila pesa. Musyoki Kimangu alikufa bila pesa. Kasioki alikufa bila pesa. We need a savior. We don't know who is next and how he will go. Nĩtwonda aini maitũ twathi kũmumaasya. Tũkethĩa vailye ta kwa mũndũ ũnatwĩe wĩanĩ. Nĩwona? Nĩngũkathĩa serikali ĩla nene under Uhuru Kenyatta. Yeah? Nĩmwe namanya nĩ president wa andũ onthe mpaka ala mandũka. Mpaka ala mekũkata? Mandũka. Ala mandũka. Na ila mbesa watũnengie, etha nĩwĩsĩ nĩwatũnengie mbesa, tũikamũekea. Ona enũka, ona akw'a. Nĩkĩ? Yaĩ yĩsilya ĩseo mũno kũtũ cushion. Nũndũ yu nĩngĩ wee mũndũ ekala mũsyĩ, ena syana, nisomaa, nĩkũwaawa, nĩkwĩkĩawa ngũa, nĩkũĩsawa. Mũndũ ũsu wamwĩa akathe kyaũ? Kaa nyumbani. Mbesa sya president iyaĩle kũlika vandũ vangĩ. Na ũmanya nĩw'o keka ti corona, ketha taendie State House. Tear gas cannot stop us. They could have tear gas, we could have rain gas. Na twĩ clash na maitha tũkampĩte vau State House. Mpaka tũna mbesa syao. Na mbesa isu. Nĩngũtũmana nye. Na nĩnĩsĩ aa ti mawalany'o ma Mũtongoi TV, lakini mawoni ma Bosco Mulwa ta individual. Mbesa sya president siyaĩle ũviwa vandũ. Na etha sya president nĩsiũviwa vandũ, so vai imwe ikatũvikĩa? Vaingwa. Hakuna. Nĩkyo ngwasya. Yu, mwĩĩtu ũsu wa Mbatha, Ngai namũmulĩkĩle, na imũvetangĩe isiĩi. Nĩkĩ Mwendwa, Ngai namũmulĩkĩle, na imũvetangĩe isiĩi. Nũndũ yu kĩu mũetete, nĩkyo kĩkatethya mwini. Mwini ũsu ti lazima ethwe Bosco Mulwa. We are not permanent. Yeah. What Raila is doing today is not doing for himself or for his family. He's doing for Kenyans. We are not doing politics here, yeah? But nĩtũ need andũ kĩla kona, kĩla kona ma support musicians. Ti aivi ma koti, just like any other Kenyan. Sawa? We are an industry. We don't need to be, tũi need kwĩw'ĩwa tei, tũi need to supportiwa. Nĩwona? Na ĩla twĩsovikĩĩa pau, nĩona etha ngetha nĩ retired, I'll be happy. Ĩla ngamanya yu musicians maitũ syĩndũ syoo nĩ safeguarded, nĩmeũkwata kĩla maĩle ũkwata ũndũ kyaĩle, pai tũnyosi tũũ twĩsĩla vaa katĩ. I'll be happy. Ndethaũ na ndethaũ, my spirit will be elated. Vena vata, vena vata tũisye nĩ kyaũ kĩsa ũtethya mwini. Tũvetanga na piracy, andũ ala tũmũsakwĩte mũtongoesye nthĩnĩ wa ũtongoesya wa mawalany'o onthe ala mekĩtwe nĩ serikali na andũ onthe matongoesye syĩndũ syonthe syũkonya wini mũtũnenge kĩndũ kĩna ũw'o, na mũtethye aini. Wĩne mwĩkala vu ta mavisa, kana ta kũkathwa nĩ kĩvĩla, kana kĩndũ kĩvo kya kũnũ vandũ. Wathi wĩ vinya nĩ kwĩa kuma kũũsũanĩa, kũũandĩka, kunya audio, kunya video. Ai, nĩ wathi ũsu ĩlĩso kũtethya, ndũtethya mũndũ ũngĩ. Kĩumo kĩtoo mũkwata. Andũ ala mevua Kamba, by the way, twambie na Kasanga. Kasanga, we are looking up on you. We respect you so much. Can you do something? Aini nĩ ĩvinda yoo ya ũtetheka nĩ vitii woo. Bosco Mulwa. Yeah. Tũminũkĩlya, endelea kwĩta you are one of very important things I'll do. Yes. Is to thank you for coming. Hatujamaliza, but I'll look for you. Tukutane mahali tukae kando. Anytime. Tuongee kuhusu hizi nyimbo. Tunene kuhusu kĩnengo kĩu kyaku, tunene kuhusu ũtanĩthya wa Ũkambanĩ. Anyway, I want you to say a word to every Kamba music fan na every Kamba artist kupitia ile camera. Then tutaita mtu very special atusalimie na atuambie kitu before we call it a day. Okay. That camera. Nĩenda ũtũnga mũvea kwa Mũtongoi TV kũnenga kavinda kaka nĩthĩwe naku mũsyaĩĩsya wakwa, mwendwa wakwa, mũndũ wa Ngai. Na nĩnĩsĩ nĩtwaneena o ndeto sivika vandũ, na yu vau vangĩ, endeeai na ũvoyea aini ma Kamba, na wakomana na mwini wa Mũkamba, mwĩkĩe wisdom ũtanamba kũmũkemea. Mwĩkĩe wisdom ũtanamba kũmũ-pin down. Mwĩkĩe wũmĩĩsyo na ũimwony'a nzĩa ethwa nũtonya ũmyona, tondũ aini maitũ mathĩnaa nĩ kũkosa ũmanyi. Ethwa nĩwĩsĩ wĩ vau mbee na wĩ kaũndũ wĩsĩ katethya mwini, umĩla, na Ngai akakũathima. Ethwa ve kaũndũ ũtonya kwĩka ũkabeta maisha ma musician, ĩka, na Ngai akaũtethya. Naku mwini, winaa oyu kana ũkaina. Nĩngwenda aini onthe tũsyoke vala ve Yesũ. Kũsyoka vala ve Yesũ ti kwasya ti na mbathi sya Ngai, nĩ kwĩthwa ti anyanyae ma Ngai, tondũ ndwona Ngai ũtesĩle vala ve Yesũ. Tũsyokei Yesũnĩ, na tũlikei vevanĩ, na tumei maimũnĩ syĩtwanĩ ya Yesũ. Thank you so much. Before twĩte ambĩe ũthengea vaa, ndongole kĩvĩla kĩĩ kyakwa mwĩkale vaa mwelĩ. Uwe minũkĩlya show, na wĩtavya we nũũ. Na ndambĩte kũiva wĩka nĩsome ũtũmane wĩ vaa, ndũmane itatũ tu tafadhali sya andũ ma SMS, ĩla nĩ 23915. Mũndũ wa mbee etwa Kĩlĩmbĩ, Jibiado Ngwilo nĩ vaa Gatundu, nĩ Albanas Kioko. Alex Mwanzia, kũkĩtwa wa Kiunduani Shopping Center, thank you. MC Kolo from Kirogine Meru, where Weru Meru is. Listen to you guys, mko poa. Thank you so much. Our sister station, Weru TV, Weru FM. Our sister station, yani, Kisese mwetu wa maitũ. Asanteni sana. Thank you so much, MC Tash and the team. Asanteni sana for watching. Na watch show nikiwa Murang'a, DJ Biado ni Ovani Muloni na Masi Kaikanga, Gotea Bosco Mulwa na wimana kana. Okay. Rene Ruth, kuma Chaani, Mombasa, Kenya Bosco, show iko juu. Na wagotea sana nikiwa. If you are watching, please, before tumalize, give me that wave. Nikuambie good night. Kama umeingia saa hii, you've missed the show, go subscribe to Mũtongoi TV Official na utapata hiyo show hapo. Thank you so much, Bosco Mulwa, for coming. One tukomanĩthye onthe vaya twa Kristo, tũsũngange wathi. Jiburi kũsũnga. Tigo. Mimi nitakuja. Karibu. Tutakuja tu dance and before tumalize, nendo tia Bosco va na mũndũ wake wa vata. Arabia nĩ woo, na no mũthochi. I want you to welcome her. Just come and sit here. I don't know. Kama Uka, uka, sweetheart. Cheza kama wewe. Wamwĩtata? Sweetheart. Wow. Wow. For the first time, I'm seeing someone introducing someone important. Sit. Someone introducing someone important. Wow. How are you? You fine? Yeah. Introduce her now. Andũ makwa, vai mũndũ ũte mũndũ wake. Kĩĩ nĩkyo kĩveti kyakwa. Na nĩkĩsĩ ũneena. Kwoou, nyashirũ. Sisya kamera ĩya. Ĩya. Ewe. Ĩya. Yep. Aya, nĩtavya andũ nũũ na wĩka ata vaa? Okay, kwa masyĩtwa nĩtawa Liz wa Bosco. Na nĩnũkie kũu Mũtongoi, nĩetete Bosco. Nũndũ wa kũmũsupport. Nũndũ wa kũmũsupport. Kwoou tũi vamwe na mũimũsupport. Kĩla kĩngĩ nĩtũũtũngĩa mũvea kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi nũndũ wa kũtũthokya kũkũ. Kwoou nĩtweew'a twĩ athokye. Thank you. Bosco, tukimalizia, nataka upatie namba yako ya simu, mtu anataka kuitia event, mtu akataka kuambia biashara maze, mpatie tu namba yako. Namba yakwa ya simũ, mũsyaĩĩsya mwendwa mũndũ wa Ngai, nĩ 0726 033 346. Tũsyokeleele. Namba yakwa ya simũ nĩ 0726 033 346. Twĩthĩane vau Thwake Resort. Na mũikolwe kana kĩla wa katano, wa thanthatũ na wa kyumwa, nĩtanĩthasya kũya Kĩkũmbũlyũ Makĩndũ, kũndũ kwĩtawa Remacare. Oyu nĩkw'o nĩyumĩte. Namanenga wathi mambĩa ĩĩ. Na Makĩndũ masikasya Mũtongoi. Kũu nakwa no ngũka Makĩndũ next week. Nyie mwene nĩneeloelaa Mũtongoi ndesĩ vala yĩĩ. Really? Ĩĩ. Ah, thank you so much. Tina, ũkathi ĩtunĩ. Ndambĩte ũmina, na ndĩsĩ ũtw'ĩka nĩngwĩ ĩtunĩ. I want you to tell her something you've never told her. Yeah. Okay. This is what I've never told you. Yeah. You are one in a million. Love you. Love you too. Tell him something. I love you so much. Thank you, baby. Thank you, baby. Hey! I've never seen this. Onakwa nĩw'a love you. Onakwa nĩw'a love you. Thank you so much, my able team, Mũtongoi TV management. Asanteni sana. Thank you so much, my dear viewer. Nĩ mũvea mũno, piũ, piũ, piũ. Mũndũ ekwĩtwa Mwaluko, eish, mũndũ ekwĩtwa Jeremy, mũndũ ekwĩtwa Joshua Philip, Lois, Lois, na ũnĩ o wĩanĩ. Ti ũnĩ, ũmũnthĩ o wĩanĩ. Asanteni sana for the support. Mutua, Mutua, wauma vaasa, by the way. Thank you so much, bro. And the whole team, Mũtongoi TV, tunawapenda sana. We love you so much. Till next time, on Monday, 1:30 p.m., nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Nawapenda sana. Nĩtawa DJ Biado, nĩ wa kwitũ na nĩ wa mũsyĩ. Asanteni sana. See you next time. God bless. Tũisonga kelele mbee wasonga ũĩte. Tũisonga kelele mbee wasonga ũĩte. Wasonga ũĩte ta kana ka mũvĩla. Mombasa in a one-man guitar style, Bosco Mulwa. Ewe ndege wa angani, waruka kuenda wapi? Njoo nikutume salamu zangu upeleke Mombasa. Ewe ndege wa angani, waruka kuenda wapi? Njoo nikutume salamu zangu upeleke Mombasa. Mombasa ni mji wa raha. Mombasa, mji wa bahari. Mombasa ni mji wa raha, oh mama. Mombasa, mji wa bahari. Eric Chitambo, mji wetu wa kitalii Mombasa. Nakupenda Mombasa.